tatal borok keboni bekhano belai no dukho khlaio abo haino khoroksa bukhuk ni langmao wngmani kubui kothmano norok khnawi naidi o bukhuk khoroksa chalani video rok nukha youtube o chalakhe khoroksa actor te channel owner o bukhuk o chalani acting rok naithokjagoi afro comment ma khlaikya bini kamini mungrok singoi o chala bini kamini mung saka tai o bukhuk ni number no sano o bukhuk no nini number ridi hinai haipano o bukhuk bini number doi rohorliya srapsa ulo o bukhuk wan sukha bo o chala bai bayap ongoi tongoi mano hinai afurke bo bini number no o chala no riwoi rikha abni ulo o chala bono text khlaikya o bukhuk ke bini dara koroi hinai o chala no dara nungoi no text khlaikya abo haikeno borok text khlai tonglaikya phiaba o chala o bukhuk no salbrum no hamjakma haikemang kokrok sao o bukhuk no kok kaham rok mang no sao maya rok khlaio te care rok bo khlaio hake o bukhuk bo o chala ni hamjakma o gilegi thangka aboni ulo borok hamjak laikya hake borok ni hamjakma gedekma jora laikya salcha o chala o bukhuk no sao jeng hamjak laimani gedekma jora lai thangka phaidi jeng town wo malai laiyano hinai o bukhuk saka tabukle ang malai manglak ani nokni ama babu songbai ang hinjaknai se hinai hakeo chala sungphika asuk jora gedekma wngkha buhuro chengtai malai laisinai hinai o bukhuk saka je jora manfro no cheng malai layano angno no ani jora manfro sanai hinai abuni ulo borok taibo kolokma jora no hamjak lai tonglaikya o chala kaisa jora o bukhuk no agini hake jora rok riwi manliya o bukhuk no text rok kahamke khlai thaliya a jora rogo bini bihik nogo tongkukmani jora rok wngkhana phia o bukhuk saimanya ba dukho nangjagoi singo nungtamani agini haike text rok khlailiya call rok bo khlailiya hinai o chala o bukhuk no biji rok phunugoi tongkha haipano o bukhuk hai hinai saka angle nono ani langmani hinai wansugise nono karai tongoi manya aboni bagui nono call rok khlaidi text rok khlaidi hino o chala bo hai hinai saphiro ang bonono ani life ni wansugoi tongbli nono karai angkhe tai sabono hamjaknai ba hinai phia o bukhuk o chala no kaijak te bihik ganang hinai sawai manya ba hamjagoi na tongkha hake kokrok salai phuru rogo o chala o bukhuk no saw ani ama songle nono ang bai hamjagoi tongmani saimankhe jeng kwnoi no swkagoi rinai hinai o bukhuk ke abo tamo hinmani kok kubui kok mangno bo bujiwi manya khuba poito khlai no hamjagoi tongo ano yakarei ta thangdi hinai o bukhuk saw tamo khe o chala kisa kisa ke slaijagoi tongkha o bukhuk bai kokrok saka hingkebo dakti no kol rok no tonibo abuni ulo goria mela phuro puila borok malai laikya afro bo o chala bini kamini borok rok bono nugya tui khe kharimang tongo tai o bukhuk no saw ani parani borok rok bai ang nukjagya hinai phia o bukhuk tamni o chala omhai kokrok sawi tongkha kubui kokno bo siyakho mela paimani salai saltamni ulokhe o chalani kamini khoroksa chala o bukhukni facebook tei text khlaikya afro o bukhuk bini chalani mung sawi bono sungka bono sida sini hinai o borok saka siniwo hinai o bukhuk bono sungpika bini bwrui tong hinai o borok saka o chala ba kaijak se bini bwsa sasi masa ganang hinai afro ke o bukhuk o chala no kaijak hinai khnawi bini bwkha dukho nangkha ulo o bukhuk o chala no hinkha nung kaijak khe kaijak swkangni simi no sawi manya de asuk buini bwkha no dukho phanangoi tong hinai o chala hai hinai ki filmung rikha nung dukho wngnai hinai no ang bono no saragliya hinai haifano o bukhuk siring siring khaino tongkha tamni hinba o bukhuk buini kwcharo kok swbaknani muchungjagya ulokhe taibo kok bangnai hinai wansugoi no o bukhuk tai mungsa bo saliya The Kokborok Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Debbarma bayap song o kothomani bisingtui ang sana muchungo nungke bono tatal sawi ta hamjakdi nungke bono thuya sakni bagui hamjagoi manya hinkhe sikangono hamjagoi manya hini gosiwi rimani no kaham tamni hinba tatal sawi srapja jora hamjakmani bini bwkhano belaikheno hard khlaio tai dukho phanango tabuk norok bo o kothomano khnawi norok tamo sanani muchungkha abo comment khlai sadi tai o video no
norok share khlai redi je ani channel o katal phai tongo ke norok ani channel no subscribe khlaina di norok ni bagay ang omo haino kothoma video rok motivation rok tubunani bagay chai toknai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.